Так, каршерий нахе дича. Ширина. Диагональ нам нужен. Диагональ. Три точки есть. Надо четвёртую найти. Вот она, эта точка. Карина, ца хьастам любой. Русский уровень. Бух, низ. Хилар доккхун бух иза чу. Ала хӀинца. И вай шуна. ДӀанисъелла хӀара. Всё. ХӀинца хӀун дан деза? Короче. Дакъа, нис хьастам тӀе меттиг яц, нис яц. Вот и юкъ центр. Так, хӀинца и центр дӀахӀоттийна хьан? Уровень хьан кховдий? Хьан, хьан, хьан. Хьало уровень. Иштта. Иштта сацийна? Сацийна. Лехтия. Сацийна. И ещё. И площадка, и площадка дика чӀагӀйина. Железный эчиг основа йина. Данкар анди профиль шехкина. Ну, и хьалайло йолччу кепар дуй, хош. ГӀезар ю ирхӀиттор ю, уьш профиль. ИрхӀиттор, ирхӀитта ца хӀитта, вообще слабо хили. Так. Всё. ХӀинца ахьа де ахьа. Метта цхьана хӀуманца дӀаехка. Так, хӀинца хӀара чу юй. Метте тесса. Иштта идес. Иштта хьал нисйийр ю, коробка нисйийр ю. ХӀун ю? Чу, нормально, хӀинца, во, хӀинца дика яьккхина. Дика яьккхина. Вайна шаблон яьккхина, кхайкхина. ХӀинца хьажал, хӀинца хӀара полностью вай шимма, ваьшна хер хьокхуш яьккхина, кхин яьккхина. Церан иштта яьккхина ма яц, вай суьрташ тӀехь хьожар вукху хӀара ю. ХӀара, и, короче, неӀ ечу хенахь, эцци бугӀа юьллур ю хӀара. ХӀара бугӀа юьллур ю. ХӀара тӀаккха хӀара тӀе йилчийна метте дона петрографи лезар ю. А хӀо кӀел бохуш болу тӀулг буй, уьш выбрать бан беза, дехьа-сехьа неӀара высота йолуш. И шаблонций кхетий, хьайна лаахь хӀокху иштта беха тӀулг буьллур бу ахь, иштта, юкъаметтигаш ехка мегар ю ахь. Но желательно целиком, иштта чӀогӀа хьа тӀулг биллина, что неӀара размер тӀехь ма йолу шаблон ю, иза го, хьонар гуш ма яй хӀокхахь. Вот кхин яккхий ца хилла неӀарш. Стаг охьа а таӀий чу волуш хилла, кхетий? Охьа а таӀий чу волуш хилла. Нах охьатаӀар хӀумаш уьш, ну, кхечахьа дуьйцур ду вай уьш. ХӀинца меттехь, тӀаккха аьлла, иштта хьа а эцна, центр карийна, ма хила ца карош, петрографи леза. Цхьацца болчара хӀо тӀе а йихкина ю петрограф, кхетий, метте. Вай Полный цельный йийр ю Петровра. Цельный бохург хӀун ду хьуна аьлча, хила Иштта, эццахь свастика юьллур ю, эццахь свастика юьллур ю. ХӀо юкъа юьллур яра вала. Вопрос. Ца хаьа, хӀа? Хьажал, иза юкъа, и свастика, и знакаш муха йохуш ю хаьа? Иза башня чохь хӀун хир ю хьаьжча? Двухэтажный башнаш тӀехь, трёхэтажный башнаш тӀехь ма йий уьш дан. ТӀаккха иза башня чохь цхьана хьуьжар ю, маьждиг ду масала. То есть, хьуьжар школа ю чохь. Школиниг йила еза. Вукхахь чохь мехкан кхел ю охьахиъна Ӏаш. Совет. Шикъарой балахь, я бутой балахь, я хиндой балахь, магажой балахь, совет ю хьагуллуш. Кхел олу цунах. И мехкан кхел муьлхачохь чохь ю хаийта еза. Значит, мехкан кхел чу гуллуш ерг ю. А вайниг мехкан кхел чу гуллуш йолу башня ма яц. ХӀара сторожевой, боевой олу башня йоккханиг. ТӀаккха кхузахь, астральный, массо а тайпана йохуш, и хила еза знак, связанный с космогонией, с космосом. Кхетий? Вот. Это об этом отдельно. ХӀинца со хӀун ала, отдельно йохкур ю Петр. ХӀара йисчи, хӀорш юхо еза, тӀаккха, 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 хьала хӀума тухуш, кхетий? Иза кхунда и тӀулг тобар санна гайта еза, иза гезкам, хӀогӀанца йолур яц, хьа иза тӀаккха, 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 иштта иза дика хӀара меттиг хадийна. Вайн башнаш тӀехь гуш ма яй, и муха вайна тӀехь тӀаккха хӀара меттигаш йохор ю вай. Иштта. Ша, тӀаккха и тӀулг тобина санна, естественно, вид хилийта. Нормально ю кхунна. ТӀаккха хӀара хӀума хӀун ю? ХӀо хӀуманна цӀе ма яй, иза дуьйцур ду вай, отдельно хӀуманна цӀе хӀун ю дуьйцур ду вай. ХӀара иштта хӀунда еш хилла дуьйцур ду вай. Архитекторийн хӀума ду и ду. ХӀара, нийса яхкина меттигаш ю кхин вай. ТӀаккха, МӀаьрса масала иштта, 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 иштта аьлла тӀулг хьабевлла йина ю арка, хӀо тайпанаш га ца го цигахь. Наггахь де. Цхьана башни тӀехь яра, вукхарна тӀехь ца го. Цигахь сводчат еш иза. А вукхахь догӀу муха йогӀу аьлча, просто тӀулг буьллу йиташ ерг ю, хойхь тӀулг биллина йитинарш ю. Но цхьа башни йисна цига вайна гуш ерг, точно иштта йиллина ю. ХӀокхахь цхьа рисунок ю, хӀокху цхьаъ петроглиф ю, хӀокху цхьа петроглиф ю. Иза гойтур ю вай, петроглиф. Мега, ша хьаийсара.